Mathai thainagi mamangda kekruk koba khul asida aduki matik ingja tapjaba lairaba tomba koba nupa amsu lerami. Tomba sina mahaki labuk pu yengbala ami mahaki labuk adu ubada mahak mapukning aduki matik nushirami maramdi ngarang da thokriba nongai lushit aduna magi labuk adubu karisu aso apal langhanlamdabana amadi labuk aduda paliba alu hawai truck singdu ubada mahak penjarami. Tanja se da kala koba khul se da leiba nupa amsu changlami mahakna changlaktuna tomba da hairami. Tomba nangi sidi thokna phazareda ngarang da natro nangna sitkibadubo aduga ngasidi nangi se kari sumatu mantik lamdene nate tada kala ngarang ne sumdawbani isona chanbiba haidoni ngarang se aina ne uchek ama soktuna lerambadai kanbirure adudagi mana ibu thongsal biramduna ngasi aigi se kari sumang da halamdribani tada khara hega pubi khoyumda kari no da tomba uchek nabu thongsal bi haisibo apango sirano akhoi se nangi do laitin sanaba khara yawa malida thajaba ngamdingo tomba ahing amadabu sumaina hobuse tomba madi karisu khomlamda kala magi wahaidu taramda chatki kala madu sauna lehawi numitugi numidang duda kala du tomba magi mayumda huranba oina tubina chaklanglami duga thongna mapada imungduna ngangnari bura tarami imungdana tomba amadi magi nupi tombi magi mama chawbiga puna lerami maduda magi nupina hanga ami ngarang da natro uchek lairembi iduna akhoi bugan biduna ngasidi akhoi gi pale ba pale pa sangse ni thizana palhalami base mani ne aini sangi kautri ngarang da aina khonang du dagi makhong da leramdana kallubado adugi wado aina ne tada kala da habani tada kala di thajaba ngamgide adumna makhoi na wari sari badu ngasai dagi thonau dagi tariba kala madi wakhal da maso khangirami hayeng mo chatuna khonang dugi manakda uchek adu lebra yenglurage haiduna asumna maso khaladuna mathanda so muson jarami aisu hayeng tombagumna chatuna uchek adu da khoiramduna haijage aigi apama pumase thungan biyo haidana aisu soidana make tawda bayatri asi haiduna mathang nongan baga mahangna khongnang adu tamna lakli aduga khongnang adugi makhongda uchek tubu lebra siyengi maduguda mana uchek tubu sokna bagida magda lang kaya su thadokuna jeng hawai khara su tharaga thamli adubu uchek tu laktrabada mahak mathanda soli kharai du bulai khrabjana ne madugi uchek tubo uchek nangmo tholo one aina nagida magda jeng hawai kaya ma puraga lakli nang angonda sana khawjaw kaya ma pibiyo aidi alu hawai truck jeng hawai amata pamsidi aina pamadi sana khawjaw se pamsei aduna ado pibiyo asi hana mahakna koilaw lawi adubu mahakna lawrabada kana su thokpirakte madu ubada mahaksu koirei leijuna yengjei tanja aduda nushit akan mama shelaktuna uchek adu laklami uchek aduna kala mabu ubada hairami nangna solibado nangna karam chawbana adugi pumado pamlibani aduga nangna aigi punsibu mangnabani haiduna lang thangduna aibu kauribado maduna nangi apamade kadang ndo su fangloi nangina thamoi aduda karam chawbana pikthana leire adu leire makhaidi nang kisu nungaiba fangloi how check lairembi adumna habigano ai matuk manau siguma thabak ase amuk hana tawjararoi ai busu ngakpiduna thoujal pinabiramudo asomdana kamdauri tomba mana magi alu hawai truck singdu mayumda poraklaga khungang aduda leiriba mipum khudingda yentoklami amadi yumdasu mahaki nupina alu hawai truck sing adubu matheli koina nithizana thongduna pijarami madubu haungna chariba masa thembungna su hari baba aina he sojapadasu hawai truck sing ase khara puge ko puo ichana ne school da puning pu tombi hojikti akhoise ishor mana thajal biduna asuki matik nungaina leire go wahaidu tabada magi nupi tombi mapira chelaktuna akhoina matang goina dagi lairana wanaga lerambado masidi ishor mana thajal biduna akhoi mungsida lakshmi changa abani numit asidagi hauduna tomagi imung nungai fana leiki